Pakaragsakan ni Lawag City Mayor Michael Marcos Quion, iti mapan mangisursor, dagiti agbalin a request, dagiti recipients, ti programa ti City Social Welfare and Development Office, aday toy ket ti panagipaay, kadagiti mobility devices, kas kuma iti wheelchair, ken da dumapay a request, dagiti agkasapulan, at taga-syudad ti Lawag. There are people who need help, and it's the task of CSWD to provide that help to people who need wheelchairs or who need crutches, who have a problem with movement in whatever way. And so I'm happy to also accompany CSWD and distribute the wheelchairs and the apparatus, the crutches or whatever to the recipients. I enjoy doing that. I get a great deal of pleasure out of helping our kailian in whatever way I can. And so this is why I make Ronda together with CSWD. Inlawlawag ti CSWD officer, iti lawag, dagiti proseso, ti panagited, karito apagkasapulan, dagiti lumugar, ken kunana, nga adda dagiti napusgan nga empleyado, ti CSWD office, amang kita, ken mangisuro, iti panagusar, dagiti agkalikagom, ama ipayan. Deto'y ket may nga programa iti Office of the City Social Welfare and Development Office, iti siyudad ti Lawag, panagibunong kadagitay mobility devices, dala ko wheelchair, cane, kaya na dumadumapay. Dagiti nagbalin a recipients itaabulan, ket napalaos iti inda panagyaman, iti Lawag City Government, babaen iti panangidadaulo ni Mayor Michael Marcos Quion, daada kastoy a programa ti City Social Welfare and Development Office. Palaloon iti ragsak ko, ti intulong ni Apo Mayor, barbaring kung ano makatrabaho to ako no, di may panggip di sakak. Nagyaman ako ulit inted nga tulong tenikadak diri pang tulong ko pala pinagnakapo. So nga Diyos tagina unay tinted yung tulong yung ganyan kapo. Agyaman kami ti pamilya mi ti CSWD office, city government ken ni Apo Mayor tayo ti impaayda nga wheelchair ken ni lolang ko apo. Thank you po. Kabayatan ti panagibunong ni Mayor MMK ket ginandawayan namet ti nakisarsarita dagiti nagbalin a recipients. Na ang mga anak ko. Ilang dalaw. Okay. Don't worry. Okay? You be strong. Okay? Bye-bye. Bye-bye. People. Sige. Apo. Kumusta? Idol! Sabi kita ko yan o! Ano? Yun, di ko tayo naalis! Ganun ba? Oo! Sa totoo, number one na loyalist kami sa... Nung kasama ko si Imelda Marcos. Pinaglalaban namin. Kasama ko si, yung artista si Alona Alegre. Talaga? Long time, yes. Manatawin mo? This coming July 9 is 81, sir. Really? You don't look 81. Thank you very much. You don't look 81. Anong tagal mo? Ernesto B. Gabriel. Ernesto. Barroga. Is it the... Yes, sir. Yes. Oh, we have a wheelchair for you, Ernesto. Thank you, Mayor. Sabi ko na. 5. Dagiti na ipayan ti wheelchair itaabulan. Dagitoy ket Damaria de la Cruz iti barangay 52 Lataag. Hamza Abukay iti barangay 1 Muslim Compound. Carolina Viloria iti barangay 1 San Lorenzo. Gloria Gawiran iti barangay 31 Talingaan. Ernesto Gabriel iti barangay 36 Araniw. Ken Maysa Anaipayan ti auxiliary crutches ani Joel Aquino iti barangay 1 San Lorenzo. Nagyaman ni CSWD officer iti agdama nga administrasyon ta tinawen ang mapunduan daytoy a programa iti opisina da adaytoy ket dakkel a makatulong kadagiti lumugar iti syudad ti Lawag. Tinawen nga mabadbudgetan ket agyamyaman akmet iti administrasyon ta
ti administrasyon ket very supportive kada ti nga programa. Manipod iti Siyudad Tilawag. Joey Cordero Kiawit para iti JCQ Online TV News.